Ken kota, juma ke kota, juman kira samedi ŋuro, nga dangini saxa laxe ŋa Torokoro Bugu. Xare xibare ke terinka, xa suna terinka de. Gella gana ɲi nke danke an sondome nga ɲana moxo be, gella nga nkati xenxene, i be torongi ŋa, ke akso be ge dangi, a gana dangi, gella nga nkati xenxene. Gelli sondon sire ga sere suya, a nan sondome ke, a ni sunondiniya. Xarangina yiga yiganden te xennanga. Nga dangini saxa laxe, n sigi killi laxe, na melo ɲa xobo. Nin toxo nga melo ke xobono, gagandana nga weccin sagandini kattinga, ɲaxinga yaxarin xase yogo yeno nga ga dangini, manani nga maxa. Ane kamma ga mana xaso ɲa sagara na girono, i saki be ga maxa girona noxo. Lomburu korome, a da yaxare ke tirindi, a ti lomburu korome de na masa koromo fo me sedi lenki ba. Yaxare gagandana kede noxu koye, nge mamma ke fayini, nge yaxaren xase ke fayini. A di kofumey, a di na masa koromo, a di suro manan noxo. A di falle koy. N daga katte. N ti man haju yanga. La ilaha illallah. N tanke nga ku na masa koromo kapame, a do ku lomburu koromo angi kapame, an ne manne ɲana, a do ku mana xaso. A ti lemme lanti moxo kongo. N tan ni siro manne me. Wallahi, Allah yin xala, n gana digan bane ko kebe gantano xalla ni lagate xumbene. Nde mamma ke fay, janka yugo yogo yeno nga toxo ɲani, Yaxub nantume. Ay taxunu, ay mpayini, école maître ɲani yugo ke. Ay nde yaxaren xase ke fayini. N ti mamma ne mulla na tuwa. A ti lemme. Allahumma ya Allah. A ti lemme. I jidi, i de le ɲaxaru sikki, a de le ɲugu bane ya kita. I le ɲaxaru ɲexi, me le ɲaxarin bane ŋono. A me sella fay saqi maxa kake yay. A kina yampati. A fay maxa kaɲay. I le ɲugo ɲan sikkitiya, i ke ŋuyin pay tancege sine a yi lenki. Wallahi, an gana mamma ke wori ran boxon tombane a londine. An gana wori anti noxo soro beni ganti kilunga. A ga kamma ga sefeni ndanga ngede tunanti. Wallahi, tampiye ɲana kamma fo suntey. I le ɲugo ne 55 ans. A ya ɲi sikkitiya. A bane ani maxa le ɲugo. Ani 55 ans ɲa. A ya ɲi a ga sikkitiya kella hala kamma. Alhamdulillah, nda masala do mey. A ti le ɲugo, a wuyinne 55 ans, sino 15, a wuyinne ke ɲay. I le ɲugo ke. Mais chauffeur ɲani, a gana kebe kita, a da garini katiya. Alhamdulillah. Le ɲugo ke, tension ɲande raga a ri xonondi. Ya Allah. Xayan pi maxa digame ke konŋe nga sikki sikki. Ngi tunga la hala be. Action ke xage passé n kamma moxo be. Le ɲugo ken taxa gollini, a yi maxa kake. Ke tanke. Inen kuwa deberini, i ga lomburu koromo kude, na masa koromo kude, mananin kappame pour ini birandi. N ti man noxun ne minne. A di noxun ko a fay sabali bugu a saranga jofene Masjidu Ikhlas. I ka ke fay no ɲa kallem me ɲana an ga rono. A di dingira ke la hala, a di bangandinda, a di dingira ke xaraga, a di konginda nga xadi. N ti basuntey, Allah gana dunge, sammedin kota, minge bugutanga, xa kota n tampin kira debe ɲa i maxa daga. Gagandana ke ta ɲaxarin xase keri lomburu koromun kofumey, ma ti fatele kanga an nan maxa soxi falle. En ti e Allah n tampin kori telle ni moro xante yaxaren maxa nga konga da. Wuri. Maxambane kebe a yaxenge ɲinga, sari ke ngarini kebe gede duna tusu beginga. Nge ti duna tusu ntexinga no toxo ke bire moxoy. Ngalante mungunu de digame key. Kenge ɲa xibare be. Nde mamma ken ti yeli. Ante lankanga kam moxo ande kumana xa soy gebe gebe nga maxa. A ti terene a tani gana jofene 1 heure. A fay 80, tancege sina wuyinne ke ɲay. I gana i jofeni kanga. 1 heure ma tani, 23 heures walma minuit, i gana yokki mana xaso n kita fene, i di na daga. N ti nge mulla nan daga ŋuranka o masala, ke feti killi dun sefe. N ti xa nge taxi ŋutu na kinanga nan tun sanka. Nde taxi gume yogo sigindi maxambane ɲani. Allah de nema yogo ɲa kenda. N de ken sigindi, nan ti a na lawutu a da n daga. Alhamdulillah. Ken ga ri sigi, ken ma simana ɲimme an tella, ti ɲan telle ba, n ti la n ke feti. N ke nte telle n ke fe. Xa ke yaxaren xase yani ne mulla ke a nan daga yo kuɲa fay ke. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Taxi gumen gere ke be jaabi. A ti n ke ga na ni i di ŋe telle. Mais ke yaxaren xase mexinte ɲani la nte telle. Ti n ke ga na ni i di ŋe telle. Mais ke yaxaren xase a suyetu. A ni mana xaso ɲa sagarana. A mexinte ɲani i da la nte telle. Allah komo. Ke digame ande duna tu beginŋa. N ti taxi gumen nan daga. N ta na ta nte wutu tonŋu ɲani. Mais n ke ma la wo ɲana kundu xumbene. Xoyan xama gan katti ɲana kundu xumbene. Walma n ke yaqqe la ɲana kundu. Walma n yaqqe na ɲa kundu. Walma n ke gida ɲaxare. An xa gida ɲaxare la wo ɲana kundu. Nan ta mexinte miskina ngeni. A gi biradi murunu mana xaso a gi ya kappame. A gi biradi murunu lomburu koromo nde namasa koromo a gi kappame. Xanken nan daga. Nde ya xanjin toxo sikki yogo ra tinne manne wunu nti ay harbane. Nti wallahi ke taxi gumen te fosu yaxaren xase ke. Nalla de nema ɲaŋa da. Wallahi nema ngana ɲa maxa fitinan tan nan posu miskina yi. Miskina na Allah ganne seberi kinni. Mamanti inte dungene ni wutu, nta i terinke, taxi gume tana nari. E Allah, nde na ta, nti xari mobili ga ɲi maxa kota, ɲi mena daga mamandeni. E Allah. Taxi gume tana ri, alhamdulillah, ken dunge, a da yo kunŋutu, a daga tunsi. Nga ojo ke deberini sasa, mpage giri mamma ke kaɲa i sasa kundu. Ngeri, nkanŋa sasa kundu nge boguno ŋa. Wuri o ge daga o dage masala. Nge da soxore xe ŋori ta fana ngero. Nde ni janka xari yiramu be ga maxa ga telle manani ku sagarate ke ɲana yiran surunŋa. Taxi gume nge ɲixe yiramu be de ke ɲana maxa yiran sirenŋa daga bakka. A ga na i bakka na ken doroke rondi. Mais a ga na ɲi ka ke doroki boxo boxo nte ɲa londini antina ɲimme ga na lamu ŋutuna boxo. Nde ɲino a di n bisimilla i kompenŋa. N daga ɲi dagu ke tu filli yani xari nte bana kuɲa boyi nteni na yirame yogo boyi. Ay mega sakkanoŋa. Kompe ke fakka ɲani mana xasenŋa, fakka fakka ɲani mana xase wallah. A do lomburu koromunde namasa koroma tare pomu. Kungana i ni kawandiniya, i gana kawa i ni bi, i ni gaga soronŋa tammi samarano kuye mulla siri. Nge daga ntaxu nga wuna tinna maxa wullemme, Allah yandi xa jarabi kundu. A di lenyugo ke xiri. Ke akso gini dangini nde yaxare ke naxa killi laqqe. Yaxub nantume a yaxe ŋinŋa. A xo sigiri. Nduguta falle yaxaren xase nge daga nge doro taxi ŋa. A di kitum pilliri falla a ti ɲugon tantu de, men dan xanu ti Allah. An pagede suxu yellinkey. Nke ɲi gollini bitiki ɲa, école maître ɲani ŋa. Mana xaso ɲante likine yaxaren xase ke ma kan sinni kenye. Xande Allah ɲaga, maxa mouvement su deberi Allah ngolle ke kundu ange min tuwa xulle. Ndalla ɲaga segana ɲinda, ani ndeman xana soro ndema kundu. Ngante sere de mana Allah mexinku. Ngire digame be ko ŋo jonga kenta. Ngi tallaginin ku timbana mexinku, anin kunna soro ndema. Wallahi, a sage ken digan bana gere kongindanŋa. La hawla wala quwwata illa billah. Nti basuntey, nda yan daga domey, mouvement su a perente ɲana, xani koragume ɲa, Allah de jarabi tanariti. O gini tello de gin moto ɲay, o garini i da moto ŋutu. A geri a ti nte wunu, ti alhamdulillah. Peut-être fonti ken maxa i gan katti yaxaren xase ke demana. Mais Allah fa ga ɲa sababi di ken moto ŋutu. La Allah, Allah di xa jarabi ti ke noxonŋa. A ti xarsa i encouragé nte, i ye courage ŋutu golle. Lenki suxuba ndi n xoxone ŋara daga gemey a baka ji koroniya maxanbane ke. Alhamdulillah. A toxo wunu wata, lenki a toxo n xille, a xa gana ɲi golle su deberina Allah mpi. N sengeni kebe xar goro tammin xana kefey. O daga mamma ke di moxo ko a de ɲugo keri tension ɲande raga. A ɲi sofera xuɲa tere nan xota maxa. A sefe ɲimmente muguni siri. Nta xane sino maneme a tine tankeregede sino keregi. I kenke tension ɲandi taxundi. I ma ya fay kane tancege sineya. Mais inte luwaye. I ga kabe faban kaɲani koy. I ya xempa ya xame selle. I gida ɲaxaro kubeni ge yexi. Gida ɲaxarun xoren pay an gana wurade saxe ke an lanti bakka me ya xa xaso. Gida ɲaxarun xoren pay, a kina yan pata geme sella ga saxe ke maxa kake. Saxe ke gana fonnu be kofume, a na koti kusu demana. 80 sine yaxare, ken ga jamane be, a ga na i saxa 1 heure, 2 heures, a ga mana xaso ɲa kappa me pour i na ku wotunto dema. Mo taxunu na manne dugu Alla komo. Alla komo taxunu na manne dugu. O sunto legeri tu wallah. Lenki nema lay ɲaani n ke maxa. Xumbene ga ɲaana moxo be nti tu. Mamma alhamdulillah di moxo konde soxorxe ke wori nde kompen wori. Suxuba ke Yaxubu nantume keri. Ndi xoxore ŋara daga gemey. O daga a banŋe i kanŋa kella hala kamma. O ge daga banŋe i kanŋa kella hala. O da taxu. O daga manni xaɲa ge do ju wale ɲaxare ke bogu. A timma tinna maxa ko anda. N pay saxa yere ordonnance ɲa fay maxa. N kina fati. Ordonnance ke gede safa nan xawa analyse fer wutte ŋutu. N tana koy ŋande fay tonŋu ɲani. Le 22 août 2019, ordonnance be ga maxa kora xo bona kori analyse deberi na ri soxu saxe ŋure. A ti kuɲi telle sigi fe rusini ŋa killu kuwa. I na koy bannani ŋa, i ni dema, mais sasa sere ntaxa saxa sere. Garanton xaro fini ŋa, i fini bonondi. Sere mi dema, i fay saxa kunduɲa, i ma gana kebe kita. A falle ordonnance kurumba ŋa maxa, ken ni le 5 9 mois, lenki xa, le 5 9 mois ke xaso. Alhamdulillah, o de kuɲi tun xobo, a da ŋo da xalisin kiney. Mamma ke xa, o daga biradin xoba da nde Yaxubu nantume. Bawni kebe ge do wara, on purute nan daga biradin kiney. Ale ɲugo ke tension ɲani, ta maxa sappe i ga wuronŋa. I ga kabe i mekka ɲani, yaxarin xase ke tey na lo mungono kuɲa foyi. Mais i hajunte ke di ro mun maxa. Ke xa ni 80 sine, ale ɲugo be ga sikkitiya, tension de raga de taxundi, le ɲaxaren xa kina fata i saxa maxano, ordonnance ni ŋa maxa kella hala kamma. Wuronŋa i gana sore, i ne sappe lono yigande ke so, anta xallen bagandini. Yaxarin xase ke ti wuri nga telle, n daga 22 heures ɲa, nde ni yugo keme i ga ti fonti maxa lenki ga kinne. I gana fo kita i na namasa yugo xobo i na kine. Ay me taxunu, i su do sonxo, o su wa, o ga taxunu i maxanu. Lenki Alla do dema, o daga maru mbotonin xobo a da, a de te mbido 20 litres, a do xatti, a de sukara, a do Lipton, nan digi kiney, na ɲille xalisi kinney, nan tani du dema. Yogo tona filmente ay haybande ɲanonte mamman noxu ke filmene. Sondome sugana ke wara ŋunuwa. Alla yanda xaɲa kundu, anti noxo sanga noxuwa kompe wallah. Alhamdulillah, o de ordonnance jonkon saga ke xay. O de ko i na ɲaŋana sorene na kiney. Nde lay ntana laydu bane reginda. Ayan xasin ke may. Peut-être xari mama ayan xasene. A wine 80 sine. Ntinte mullanga walla ga mana xaso kude ku sagaran. A ti lemme seyantinda. Nde soro be gele ga ntini kilun toxey. Nti butigi gume ke xani kilun toxey. Anda kori kebey. O ye sikkitey Alla gana dunŋe. Alla komo. Ke xibare yan passe, ke action yan passe kundu. Wala ke ɲani nge tare duna tu beginga. Ku ga birene jamane be kundu. Xari Europe kafiri ni. Sere ngana ɲanga 80 sine yaxarin xase a xaso. Alle me be ga sikki tanga tension ɲani. Iye demana. Mais demandana me kite bane fillandi. Taxi gumen na ta me xinte ɲani nte wutu. Kenga jamane be kuya xanjinga bakka jamane be. Nema ɲankana kam moxo. Fubeni xa ga kabane noxonŋa, fabanbane lumu, i yaxunŋana sore, i nta xallen bagandini ne sappe ɲa rono suwa. A wotunte na wuyi kundu dullende daku. Mais hinne yellini kan noxu. Quartier a soron suyetu, ani mana xaso ɲa gagana, anti lo kuɲa kofume ali lomburu koromu. Pour i ni ro mundema, 80 sine, kenda kara kuro muɲana kam moxa sulen jurunte. Mais hinne ni minne Alla komo. Hinne yenne minne Alla komo. Silamini. Silamaxu feti laxe sefe golle ɲani. Wallahi annabi de sahaba ni meɲi birene kundu abadan. Annabi alayhi salam, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. I hinne ne me ya. I ya ne me demana. I ya ne me suturini, i nte me lebunu. I nte me haybana. Wallahi, i nte dungene, i kunna nafaxa ŋutu a na boloke i maxa yogo de wuyende yaxan jingame. Leso tana be ge kitende ko maxan bane ke da. Nti soro ŋuno i ga mullin sigi Alla da, me yaxe ya nte sere. Équipe ni mani men kite, i ga sikki no dema golle ke. Me geme sere kita. O ga gilli o ngiri. I be ga gollini Alla da, golle Alla da. An ga nte gollini Alla da, an piya maxa no. Xa abadan xa de leseme ya na, en tant que ku ga kofo noxo ŋa kundu de. An na bure ke ya maxa, an di xenxan xosi ɲani. An di problème ya na abada, en tant que ku de ya xanjinga me ɲiɲen kamma. Ntalla ya hinnanga, xoro hinnalla komo lampunto. O ma kebe o ge daga aremmen tuga a di n debera da samaya, xara noxunga. A di n xiri wuri, a ga wunu. Janka xoyo gede ko xada nanti faben ge ɲi kalla saxen siginte ɲani. Faben kara falle 2 semaines saxen jidi tey. Anti faba kalle ke tu xarsa ante tu. Ken koto de kisimen ge de go ge ɲa tugana de yaxanne ke yimme ri ta ga taxununo lemine ɲana toxo Khadija. A gede wori nke gede sine ke tambo be ga ye, a do a rekila so, a do sine mumana tuga a gede ken wori. Janka ya ken da i faba ya ni saxen di n xiri wura ga wunu. A ti lemmen di n tirindi, a ti ma, an ge ti baba, ti a ga ni tirindi bire su, i ti na n paba ne Faransi yayi. Ken ɲa ni janka saxen ge daga jinkillen ŋa, a ge daga Faransi. Pour na lemme ke nene xarsa, saxen ga no, a na ti ma di faba yeno. Saxen pay 115 soro ɲa maxa Faransi ya. Wuri a di n xiri. A ti do kiremme ke da, ti soron gede tirindi, ta ti fabari, a ɲi Faransi, a ri xasun tuga, a di n tuga. Ta ti ma ŋe mulla nan digi n paba wori. Ti de ko, nan ta faba yani ŋa. Ti xo yime gare ko, nti ayi maxa wa faba yani ŋa. Xa ganti a gida yani, ken ɲa ɲi liŋe ninda. Ken ta kun ŋa la ti me lomu filli di ma gero kaŋa i ga wunu. I ti ti kun nin ke a ti mulla fabe ke ta i kun paba ge fati. Alla komo. Alla de ke jongo xa kamma. Alla ga na fankan kinnoy. O xa préféré o no du sacrifier. Ku korinto do ku lesemanto da Afrique noxon ŋa. Ku tampinto da Afrique noxon ŋa. Malla ga na bogu noxu kino xay. Ke yani xarso de mouvement ni be ga me. O do ga bakka yere o se ko ngeni fo soye deberini. Xara ga na ɲa o yimmeni yago téléphone nga ga na batten ŋa. Alla ga na xeeri ɲa no da. Xoron duroxoto on sage on kono Alla yi. Alla komo nema be ga maxa n xalle fa xalifa ŋa ya. Ay wutina maxa kota sante tu sakketo fay la horoman xoso ɲa. Ku meni ga na ɲi kofo be woni yaxanjin sura. Sakketi silamin kofoni ɲageni kuya. A da laydu laga ti n taxa telle mana sel, n taxa telle mana wutu. Nde ɲi ke yaxarin xase ga wanqindini ya soxuba ke. Wallahi o ga ɲi telle sasa kundo giri i ka ke sasa ya ngeri ojo ndebere. A do ojo ke debere nden naxante 30 minutes bakka. Nde ɲi mama ay ma fayira ŋanqini. E Allah. Alla nte golliɲaŋana wuttu a ga tugana. Alla ɲaxare meselle. A ga na kurtu kurtiye be kita, a ni le ɲugon xas ɲaxamen kiney. I sutiye duwa ŋa xadanŋa. Xadi sondomu ɲaxalindi, Alla ga no da xa ɲaxalindini. Xadi bogu lixiye, Alla ga no da xa bakka lixiye. Xadi suturi, Alla ga no da xa suturini. Kake su bogu na lo wara laqqen ŋa. I to kuye ke tuba, o tonte tu, biro sino ke ɲa koŋo, o hajunte i na sere tu. O ne Alla ya tu, bitigi gumen ti fo ke facture nan kini ŋa nti la, xa de facture ndeberi ay maxa yere. Ordonnance ke xa, o di sagey, o na du Alla ga ne jarabiye ke toŋono. Nema be Alla ga na kino ya ga no taxandino do korinton naxanŋa. O be ni ga karay xoron kono Alla yi de. Nke lay tampille bagandini, an xa lay tampille bagandini na kumeni dema. Ke xaso, a fay finne yiranŋan xiniya. A fay terene i taɲa to pusiren tata. An ga na daga soxore xe sifontey. Alhamdulillah, o ge koti kebe deberno kuden na faxan kine na ɲille xalisi kinne. Xa o me kotu matala xobono ade sanki, o me koti ken xobono ada. Yoxo do ga sagene. O se ko ngeni fo soye ɲano ma ke da. Alo ɲana kena duwo da ŋalla no duna do la hara su sirote. Bawni yaxare be ga tancege sina yinten suxura. I be ga na ke tumandi, Alla nan tumandi, a nan boga ŋatten noxon ŋa. Alla ga no da xa yidana. O da digamu ku koŋi manan ni na koy nanti. Xarsa xoron kono Alla nanti. An ga nema ŋa an dan sarano Alla kufa. Ke fay, a di xasoyin saro mungutunte ɲa faya maxa tumandana me kite. Nema ɲa faya maxa xante tu. Sara ga yillene, Alla komontu. Alla ga ne xeeri ɲano da. Yo ke ani lenki o jonŋa. Xana yampo moxo gede laydu bere ga nan toye sefene xada toɲoŋunden kamma. Firawuna ge ɲa moxo be, o lante sefene ke o joyi. Ke xibare yalli, wajibi ɲani o na kiɲandi xayi. Alla ga no su korosini yawmal qiyama, korosinden poneyen kamma. Yo seedantaxu ɲani, fofo su ga na deberi, o yo koyini xay seedantaxu ŋa na ko xada. Yo, o nte mulla na sere noxu filime, a do na yimme filime a ga la hala be. A yogo ye xanande xonnen su na image ŋori. I na wora a ga la hala be. O na dema suturu an ŋa. I be ga na ɲa mulla an ga Bamako, an ga mulla na lo n daga mamma ke wora an na kuɲi. An ni n xiri numéro ŋa, o na daga o su na ka ke wora a ga la hala ke be. Yo, ku xoni do se konde beri. I be ga Mali noxo, an ga mulla, an xa na mamma ke tu. Comme an xa ga taxunu Mali ɲa yi, an ga n katta demana. Xoyi o ku ga o gida laydu laga da moxo be, a da wutunto gebe, sere gebe a na peli ŋerini, legeronte yogoni a peli ŋutu, bure xanne feti, a goboya, a goboya, o ku xane hadamaren mu ɲa yi, Alla baane ya timmanten ni. An no xiri o numéro ke 72 72 11 95. I be ga Mali ŋa, an ga mulla, o ga na ɲi mouvement su deberini, an nan ke foyi. 72 72 11 95. Aywa, Alla ga no demana. Ala wo ɲaana taxalle ma yogo yimme yeno ŋa banna ɲaani. O na xa koyi meyi. O no se konde beri, an xa na se konde beri. Be su ga na ro ti fonne fonne, Alla no su demana. وصلى الله على محمد وآله وصحبه.